Tua ntses, mus no peb os. Peb no mus tua ntses lawm. Nqa hneev si lawm. Pab kuv coj ko. Peb plaub tsib yawg peb mus siab. Pom tau haib loj thiab, pom tau loj tas. Pom pom. Peb plooj mus tid, mus no, thaj tsam 5 moos ces no. Loj tiag tiag. Yog loj tas tas, tom yog tsis noj peb, thaj tsam peb lus yog no. Noj dhau ntiaj tawm rau taws nte, ces no ces tshee li tshee. Yog no xa pas nis me, tsis lam ntsev li, yog noj tsuag no. Peb xa qab tas tas li. Tsuag. Noj kom phaj tsum swb swb. Kuv yeej txhob txwm ua kom txhob keej kom yawg tuaj yawg txhob yaum yaum kuv. Yawg ko ib ko tua kuv keg, kuv tua kuv dawj, kuv tuaj tsis nrog yawg ko ib npaj, yawg ko kuj tuaj yawg ko tsis nrog kuv ib npaj thiab na. Noj ntses phais quav no, mas noj. Tas peb, mus no peb. Tom faib na, yog no, cov yawg hauv nab no faib ntses rau peb na. Cov yawg hauv nab no faib ntses. Peb plaub yawg, ib lus tawm los. Plaub, rau. Xya. Xub Tsab thiab lawv peb leeg mus tua ntawd twb tua lawv cov loj kawg thiab. Los tua los kaj ntug. Pab ib kob ib npov npov. Ntseeg yuav ib leeg, yuav thiaj tua ib hmos kaj ntug. Cov niag Hmoob kuj tes pas tauv hais na. Tes pas tauv hais ces tsis tseg ntawd tiag. Ntawd, lab nkawd hais ntawd nej nyias ua nyias los? Hais zoo zoo thiaj paub txiv kav qos yog tias neb khawb, sab tom neb khawb kom tas, neb khawb tsis tas neb khawb txij cas ces hais peb ho mus txiav toj no na.